Semua bajunya Babe masukin ke dalam koper. Udah itu diajak jalan-jalan ke Bali gitu, Be. Kagak, usir dari rumah nih. Be, I kagak bisa lagi nih ngebayangin kalau ampe itu terjadi. Kita bakal kehilangan salah satu dari keluarga kita, Be. Alah, so acting loh. Kayak di film-film telenovela aja. Udah, cepetan masuk. Bung Sobri buat ngebobok celengan. Tutup, ketek bau. Nina Bobo, oh Nina Bobo. Kalau enggak bobo, digigit kebo. Emang kebo bisa digigit? Mona, suruh bangun dong, ajak jalan-jalan, suruh ngomong, jangan bisa tidur aja. Iya, jangan bisa jadi cuma merem sama oek-oek doang. Wah, katanya boneka gue baik bener. Udah jangan berisik, dia mau tidur. Nah, kalau bukan baik beneran, kenapa lu nyuruh kita kagak boleh berisik? Sahabat, dulu. Permen kita nih belum dibayar. Ye, baru juga datang. Udah disuruh bayar pajak lagi. Lo mau sukses kagak? Iya, lo kan demen sama si Mona. Mona tuh sukanya sama orang yang baik, yang penyayang, yang suka ngasih kado. Tong, lu tuh pada masih kecil. Kagak boleh main demen-demenan. Pamali. Entu pan, kata Pak Mali, kata Bu Mali boleh kok. Coba. Jadi, tuh dia si Mona. Kasih coklatnya, makan di restoran, ajak dia ke mall. Udah sama Ge, lo samperin dia si Mona. Mona, Bang Sobri. Lagi main ibu-ibuan nih? Iya, ini anak-anakannya. Udah ada yang jadi bapaknya belum? Kalau belum, ayo boleh dong jadi bapaknya. Udah kerja belum lo? Gaji lo berapa? Sok lagi mau jadi bapak. Assalamualaikum. Mon, Bang pulang, Mon. Abang udah pulang. Mun, objekan abang meledak. Jadi dong beli lipstick sama selop baru, Bang. Alah, jangankan selop. Sepatu buat Abri tuh, abang beliin buat lo. Objekan mana sih yang Bang? Ada aja. Anak-anak mana? Ada tuh di atas, baru pada pulang ngaji. Yaudah, panggilin sana. Fadli Junior, turun. Bawa celengan lo masing-masing ya. Ayo ambilin air dulu ya. Ye. Lah, ini dia bocah-bocah. Sini, Babe mau isi celengan lo masing-masing. Yang tua dulu, Be. Oke deh. Ini, Be. Siap ya? Tunggu sebentar ya, Babe lagi ngambil duit yang banyak. Tuh. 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 10.000. Coba, Babe mau dengar bunyinya kayak gimana? Siap, Be. Udah. Sedap bunyinya, Be. Sedap benar dah. Nah, Be, sekarang giliran anak kedua, Be. Iya, Be, cepet. Ayo, Be. Kita adu kencang Be celengannya. Kagak usah deh, Be. Mendingan ini dulu. Ayo ngalah. Wah, Bri, Babe bangga punya anak kayak lo. Mengalah dan bijaksana. Ngabri gitu loh. Ayo, Neng. Nih, sini. Tuh. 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 10.000. Babe mendengar bunyinya juga. Sedap, Be, bunyinya. Sedap bener. Be, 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 udah cepetan tuh masukin ke celengan si Sobri. Ya udah, ayo Bri. Bri, ngapain tutup muka lo? Enggak, Be. Ayo cuma terharu. Babe pan udah kerja keras buat ngisi celengan kita bertiga. Makanya tuh celengan kudu lo jaga baik-baik. Soalnya di dalam celengan itu ada hasil jerih payah babe lo pade. Jangan sampai dikorek. Apalagi dibobol sebelum lebaran. Ngerti kagak? Iya. Iya, pan buat beli baju lebaran. Iya gak? Iya gak? Bagus, Be. Udah, Be, cepetan tuh masukin duitnya. Ya udah, sini Sobri. Bapak mau masukin. Oh no. Kenapa lagi sih lo, Min? Dari tadi sesunggukan mulu. Kayak ayam nelen karet lo. Apa, Be? Ay cuma nggak ngebayangin, nggak mampu, Be, ngebayanginnya. Kalau ampe ada salah satu anak babe yang tega ngebobol celengannya, Be. Kalau di antara lo bertiga nih, ada berani ngebobol celengan, apalagi ngegunain buat yang kagak-kagak, awas aja. Mau diapain, Be? Semua bajunya babe masukin ke dalam koper. Udah itu diajak jalan-jalan ke Bali gitu, Be. Kagak, usir dari rumah nih. Be, ay kagak bisa lagi nih ngebayangin kalau ampe itu terjadi. Kita bakal kehilangan salah satu dari keluarga kita, Be. Alah, so acting lo. Kayak di film-film telenovela aja. Udah cepetan masukin tuh duit ke celengannya si Sobri. Udah diem nih. Sini Sobri. Gak bisa berhenti ya nangisnya. Ya udah berhenti. Tinggal Kagak ada diberhentiin volumenya. doang. Ada ember ya. Tuh. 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 Banyak kan? 10.000 tuh. Coba Babe mau dengar bunyinya kayak gimana. Ya elah, diminta doang. Sini, Babe yang bunyiin. Babe, ampunin anakku ini, Be. Be, Umi Imin tuh, Be. Yang suruh ayah bubuk celengan, Be. Jadi lo, Min. Bukan, Be. Lagi ide ayah. Kayaknya nggak lupa deh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Banget sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam kok Mel, ada apa sih, Pok? Berisik amat. Ape, adi ape. Adi anjing gonggong betae. Kenapa kagak digonggong balik aja, Pok? Itu kalau ngomong jangan sekate-kate ya. Kagak tahu apa. Ayah ini lagi naik darah, naik darah. Mana tuh? Sini Min anak Pok. Hah? Mana? Adek, emang kenapa, Pok? Emang kenapa bilang? Itu Pok Mimin tadi ngerebut kado ayah. Tuh, dengar kan? Dia ini nangis dari abis maghrib tadi, bikin kuping ayah pengang. Sabar dulu, Pok, sabar dulu. Mimin! Sabar coba. Mimin! Minum. Lu apaan sih ya? Apaan sih? Lagi sibuk ngacok. Itu dia. Lo ngerebut kadonya si Mona ya? Enggak. Bukan yang ngerebutnya. Ini pan kado dari si Sobri. Hasil dari ngebobok celengannya ya. Eh kagak rela aja deh diporotin sama si Mona. Ini lagi bocah ngomongnya. Jangan sekate-kate lu ya. Dia itu kagak morotin ya. Dengar, si Sobri itu ngasih ke Mona. Terus udah gitu dia nerima. Emang dosa? Udah, Pok. Jangan ngomel, Pok. Ayo juga kagak setuju, Pok. Kalau si Sobri itu ngebobok celengan untuk ngasih kado anak orang. Orang ayah aja ya, Po, yang nyaknya, Po. Kagak pernah yang namanya dikasih kado. Buru-buru kado, Po. Bakwan aja kalau dia lagi makan ya, Po. Kagak boleh diminta, Po. Pok, IDL. Itu derita lo. Udah. Nih, daripada Mona nangis nih coklatnya tinggal separuh. Dia coklat begini aja bikin ribet banget sih. Begini dong, apa enak-enak? Kagak enak nih. Ada apa sih? Maghrib-maghrib berisik banget. Ini juga nih, babe sama anak sama-sama tukang rebutnya. Rebut apaan, kok? Rebut apaan, rebut apaan? Emang ayah kagak tahu? Eh? Nih ya, denger ya. Laki empok nih abis terima komisi dari yang namanya Pomila. Komisi apaan, Pok? Komisi apa nih? Komisi rumah lah. Ayah tahu, Po, ayah tahu. Pomila itu jadi kan beli rumah yang di seberang sono. Hah? Bukannya Pomila kagak jadi beli itu rumah? Tadinya emang begitu, tapi setelah dirayu sama dia nih, hah? Jadinya mau deh tuh. Rayu. Abang, Ntar dulu. Babe jelasin dulu. Babe cuman ngomong ampe tumpo Mila bahwa di bawah tuh rumah ada harta karun peninggalan Gajah Mada. Nah dia percaya aja. Terus apa? Abang dikasih komisi. Apa salahnya coba? Salah, salah. Soalnya lu kagak bagi-bagi komisinya sama gue. Nah, lu minta aja sama Pomila sono. Selesai kan? Beres. Beres, beres. Susah. Udah, kita pulang aja. Nggak penting di sini. Coklatnya beginian aja diributin. Beli di mana?